Oke guys, kembali lagi di 74 Sami Channel. Kali ini kita akan mengupgrade RAM laptop. Ini dia model laptop. Jika teman-teman mempunyai laptop yang sama, bisa ikuti tutorial. Ya, di sini kita telah membeli RAM. Di sini ukurannya 4 GB. Jadi kita akan mengupgrade di laptop Acer. Jadi ini dia RAM laptopnya yang merek Samsung yang 4 GB. Jadi kita akan tambah di laptop Acer ini. Baik, sekarang kita akan melepas semua baut yang ada pada laptop ini. Oke, setelah melepas semua baut yang ada di belakang sini, sekarang kita akan melepas dia punya baterai. Teman-teman bisa menyediakan obeng yang bentuknya yang seperti ini, lalu kasih masuk di lubangnya dan kasih geser, dan tarik baterainya ke belakang. Ya, oke, baik, baterainya sudah terlepas. Melepas casingnya untuk memasang RAM. Jadi pertama mungkin kita bisa sediakan obeng minus yang bentuknya seperti ini. Nah, teman-teman bisa teman-teman bisa membuka dari dia punya bagian sudut-sudutnya pakai seperti ini. Bisa teman-teman kasih masuk, diangkat pelan-pelan buat di semua bagian. Ya, seperti itu, buat di semua sisi. Sisi sudah terangkat atau terbuka, teman-teman bisa mengangkatnya pelan-pelan karena ada kabel di bawah. Kabel keyboard yang masih menahannya, sama teman bisa melihat ini cara melepasnya. Angkat dia punya bagian yang di sini, diangkat dan tarik pelan-pelan. Oke deh, sekarang kita akan melepas kabel keyboardnya. Jadi di sini teman-teman bisa lihat baik-baik. Di sini dia ada putih yang ujung-ujung samping kiri dan kanan. Kita bisa kasih tekan dia ke depan secara perlahan. Yang sisi sebelah pula demikian. Oke, setelah melepas bisa langsung tarik. Ya. Oke, setelah kita melepas bagian bingkai atasnya, di sini RAM-nya terpasang di balik motherboardnya, balik sini. Jadi kita akan melepas baut-baut yang ada pada motherboard, kemudian kita akan memasang RAM-nya. Jadi teman-teman bisa ikuti depo proses pelepasannya dengan seksama.
Oke teman-teman, di sini kita sudah membuka dia punya, mengangkat motherboardnya. Kita bisa lihat di sini ada RAM yang sudah langsung dari bawaan dari produk. Di sini RAM-nya, dan kita akan menambah RAM. Ada nih RAM 4 GB, jadi kita akan menambahkannya di sini. Dia punya soketnya ada di sini. Oke, baik, cara memasangnya. Pertama kita sesuaikan dengan posisi yang ada. Dan pertama kita tekan dari sampingnya dulu, samping kiri dan kanan ditekan ya, dan didorong ke bawah perlahan. Oke, baik, proses pemasangan RAM sudah. Sekarang kita akan kembali memasang motherboardnya dan cadang lainnya. Oke. Baik, setelah merapatkan semua sisi, kita akan memasang kembali baut yang tadi telah dilepaskan. Oke, baru.
Oke, setelah memasang semua baut, kita akan memasang baterai laptopnya. Oke, sekarang kita akan memasang baterainya. Sekarang kita akan memasang atau menyalakan laptop. Kita melihat apakah RAM-nya sudah terbaca atau belum. Oke, baik, sekarang kita akan mengeceknya. Teman-teman bisa masuk di menu komputer. Nah, setelah masuk di sini, kemudian klik kanan, pilih di properties, dan ya kita bisa lihat sama-sama di sini RAM-nya telah tertambah menjadi 6 GB. Ini dia. Ini dia. Jadi proses pemasangan RAM telah berhasil, dan kemudian selanjutnya teman-teman bisa tindih pilih di menu yang di atas ini. Sini. Ya, kita akan kemudian klik di refresh now. Ya, tunggu saja prosesnya sampai selesai, dan usahakan pada saat proses ini laptop teman-teman semua dalam posisi keadaan baterainya sedang mengisi. Ya, itu dia prosesnya telah selesai. Memasang RAM. Jadi oke, sekian tutorial dari saya. Terima kasih, semoga bermanfaat. Selamat mencoba.